Зынаргъ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ, дарддӕр кӕнӕм нӕ алӕвӕрд Къонайы хӕзнатӕ-йы фӕлгӕтты нуазӕны ӕгъдауыл нӕ дзуринӕгтӕ. Ирон адӕмы фынгы ӕгъдӕуттӕ бӕрӕг бӕлвырдӕй хицӕн кӕнынц иннӕ адӕмыхӕттыты ӕгъдӕуттӕй. Нуазӕн раттыны ӕгъдау ӕнусты сӕрты ӕрхӕццӕ нӕ абоны бонмӕ. Ирон фынгы уӕлхъус нуазӕн раттын фыдӕлтӕй кӕдӕм баззад? Ацы фарсты фӕдыл нын сӕ хъуыдытӕ дзурынц Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон литературӕйы кафедрӕйы гӕс, профессор Плиты Гацыр ӕмӕ Хуссар Ирыстоны наукон-иртасӕн институты директор. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты Ирыстоны истори ӕмӕ Кавказзонынады кафедрӕйы ахуыргӕнӕг Гаглойты Роберт. Абон алӕвӕрдӕн йӕ сӕйраг нысаниуӕг у ирон адӕмы царды рагӕй фӕстӕмӕ суанг абоны онг цы бынат ахсы фынджы гъдӕутты нуазӕн. Хуссар Ирыстоны республикӕйӕн йӕ хорзӕхты егъаудӕр, зынаргъдӕр ӕмӕ кадджындӕр у орден Уацамонгӕ. Уацамонгӕ у Нарты нуазӕн. Ӕмӕ йӕ уыцы ном кӕй сӕвӕрдтой, уыцы орденыл хуымӕтӕджы хъуыддаг нӕу, уымӕн ӕмӕ Нартӕ уыцы нуазӕн кӕнӕ Нарты Уацамонгӕ куыд нуазӕн, афтӕ алы лӕгмӕ не мбӕлди, алы лӕгмӕ нӕ хаудта, фӕлӕ уый кӕмӕ хаудта, уыцы адӕймаг иннӕтӕй цӕмӕйдӕрты стыр хъуыддӕгты хицӕн кодта. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, ордентӕ дӕр сӕ кӕрӕдзийӕ цӕмӕйдӕрты хицӕн кӕнынц, уӕдӕ иугъуызон тыхджын куы уаид, уӕд уыйбӕрц нӕ уаиккой. Абон нӕ орденмӕ мах кӕсӕм, куыд Нарты цытджын нуазӕн Уацамонгӕ. Сӕйраджыдӕр Нартӕн сӕ нуазинӕгтӕ уыдысты бӕгӕны, ронг ӕмӕ ӕлутон. Мӕ кӕй хъӕуы, абоны бон мах нӕ цытджын уазджытӕм ацы нуазӕнимӕ сӕ размӕ куы рахизӕм, уӕд цы нӕ бӕгӕны вӕййы. Фӕлӕ уыдонӕн сӕйраджыдӕр уыди ронг. Мӕнӕ кӕуыл цин кӕнӕм. Нӕ тырыса нын чи рахаста, нӕ хъӕндунӕн чи фенын кодта, хаусы кӕстӕр кувӕггаг аназӕн. Дыууӕ маджы срангулай, хӕйфӕстӕ хайамыддохсан загъатмӕ. Уый кӕддӕриддӕр лӕууыди Нартӕн сӕ фынгыл йедзагӕй. Еныр Нарты таурӕгъты ис, Нартӕ иу рӕстӕджы сӕхицӕн сарӕзтой иумиаг хӕдзар. Уыцы иумиаг хӕдзар сӕ хъуыди уынаффӕтӕн, кӕй хъӕуы, зымӕгон ныхасы бадынтӕ ӕмӕ уымыты тымбыл кӕнтетты фадат сын нӕ уыди, кӕнӕ зын хъуыддаг уыди. Хасы стыр ныхасы бадӕнтӕ дӕр уыди, фынгтӕ дӕр уыдис. Ӕмӕ хасы уацамонгӕ, хасы нуазӕн иууылдӕр кӕддӕриддӕр уыдис фынгылӕвӕрд. Нӕ уыцы нуазӕн та уыди Нарты уацамонгӕ. Мӕнӕ историктӕ уыцы фарстытӕ реалонӕй ӕвдисынц, скъифтӕм хасы нуазӕн цы бынат ахста ӕмӕ дзы куыд пайда кодтой. Нӕ паддзахады сегасӕй вазыгджындӕр уацамонгӕ уыдзӕн. Рагӕй фӕстӕмӕ нӕм баззади цас ӕмбарынад уацамонгӕ. Ну, легендатӕм гӕсгӕ, чи-иу фӕуӕлахиз и хӕсты быдыры, ӕви хӕдзармӕ фӕстӕмӕ куы рыздӕхти, уӕд йӕ чаршат ӕви йӕхӕдӕг йӕ зыхмӕ йӕхӕдӕг ссыди. Ну, нарткачыты вариант ис ӕртӕфсымӕры вариантӕй. Нама ивӕн нес дыккаган нес ӕртыккаг стӕй сӕхӕцыл лӕвӕрд уыди, уый куы сӕххӕст кодта. Ӕрмӕст тевӕд йӕ зыхмӕ ссыди. Иннӕ дыууӕ нес дыууӕ сӕхӕц не сӕххӕст кодтой. Ӕфтӕсӕм ӕнусты искӕрӕммӕджы афтӕ баззайой. Мӕ зӕххы чи вӕнбоданч, уыдон иуылдӕр бомбиынч. Мӕн йӕ конфигураци дӕр не сардженда, мӕнӕ хай ӕлыг куы нӕ уыдаид. Уӕд бомбыдой. Нозӕны вариант. Скифтӕм, куы зӕгъӕм, афтӕ сынӕм баззади, ины Плиниимӕ дӕр, Плиний старшимӕ из Страбома дӕр кӕмдӕр упоминается. Сӕ сӕ чуди паддзахӕн. Сӕмӕй нозӕны вариант чуди, уый хъуамӕ уыдаид арӕзт йӕ знагы сӕрыкӕхсӕй. Мӕ сӕрыкӕхс у кайосу. Згыцъыдуӕй кодтой. Скифтӕ-иу се знагӕн йӕ сӕрыкӕхс систой, йӕ уӕллаг хай мӕ уӕумӕй рӕгъытӕ кодтой. Уый дӕр сӕм нымад цыдис, знагыл фӕуӕлахиз сты. Уый фӕстӕ рахызтис ӕфсӕйнагмӕ. Ӕфсӕйнаджы куыст ныр дӕр ӕз скифтӕй дӕр махӕн йед раздӕр у. Нартӕ. Мӕ Нартӕм ӕфсӕйнаджы куыст тыхджын и. Куырдалагон ӕппынӕдзух кусгӕ кодта ӕмӕ цы нӕ тарста. Гутӕттӕн арӕзта, рӕхыстӕн арӕзта, ломтӕн арӕзта, фатыфындзтӕн арӕзта, кӕрдтӕн арӕзта, цирхътӕн арӕзта. Ерыс арӕзтой сӕйраджыдӕр тӕгӕр, тӕрс, сывӕлдз. Фӕстаг хатт ӕгӕрыстӕмӕй кӕрдомӕ дӕр бавнӕлдтой. Уыдон абоны бон дӕр пайда кӕнынц, фӕлӕ уыдонимӕ иумӕ кӕдӕй йӕм фӕкомкоммӕ сты, нӕ йӕ зонын, райдыдтой пайда кӕнын сыкъайӕ. Горцы, пусть каждый скажет, что такое счастье. И мы с вами выберем то, что больше подходит для нашего аула. Тот, кто одержит победу, получит рог. Быть счастливым – это иметь свой клочок земли и скот. Быть вольным – главным. Снимать богатый урожай! Быть в мире со своими соседями! Быть счастливым, Дако, это прожить свою жизнь честно, с открытой душой. Разве ты не согласен с Хаджи? Рог по праву принадлежит тебе. Мӕ уыцы сыкъатӕ та сӕйраджыдӕр махӕн уыдысты дзӕбидыры сыкъатӕ. Алыгъуызӕттӕ сты. Уым ахӕм дзӕбидыртӕ дзы уыди ацы хӕхты, мӕ йӕ иу сыкъайы литрӕй фылдӕр цӕуы. Мӕ кӕзӕны хъӕуи нозӕнӕн куы радтой, уым фидаллаг хъӕуы. Кӕстӕртӕ-иу рӕгъ куы рбауагътой айсӕ аназгӕйӕ, заргӕйӕ, йӕд-иу нуазӕнтӕ уыди. Мӕ уыцы нуазӕнтӕ фондзӕй къаддӕр нӕ уыдысты. Фӕлӕ хызтысты кӕм авдмӕ, кӕм фарастмӕ, ӕнӕкъӕйттӕ хъуамӕ уой. Кӕм иуӕндӕсмӕ. Уыцы уырдыглӕуджытӕй иуӕн йӕ къухы уыди сыхырна. Сыхырнамӕ сасир иугъуызӕттӕ сты. Сасирӕй ссад лӕрстой, сыхырнайӕ та мӕнӕу кӕнӕ хъӕбӕрхор сыгъдӕг кодтой. Мӕ иу чи анызта, уый та йӕ хӕрдӕм фехста. О. Йе ддӕр хӕрдӕй равзаргӕ у сиахсы ном. Уазӕг иуӕд куы анызта нуазӕн, уӕд-иу сыкъа мӕ сиахс фӕстуар лӕууыди, мӕ уый цӕрдӕг лӕууыди, мӕ иу хъуамӕ ацахстаид. Мӕ уыцы сыкъа цыбыртӕй хуыйны сы. Ахс. Сыкъайы чи ахста, уый сиахс. О, мӕ уырдыгӕй баззади. Ӕмӕ йе рудыппӕт кӕм ахстаид сиахс, мӕ сиахс пайда кодтой ӕрмӕстдӕр хӕдзары нозаг куыд уыди, уӕд. Фӕлӕ уым сыхырна хаста иумӕ, уыцы сыхырнамӕ, уыцы сыхырнамӕ куыд дӕлӕмӕ фӕндзгӕйттӕ кӕнӕ ӕвдгӕйттӕ, цин ӕрцыди мӕ цал ӕрцыди, чи науӕрды цӕмӕ ӕрцыдис, ӕмӕ ӕрдадту сӕм сыхырнатӕ. Уымӕ мӕнӕ кӕдӕм аппара йӕ нуазӕн. Фынджы гъдӕуттӕ мах Нартӕм федтам фыццаг, ӕмӕ Нартӕм иуӕй карз нуӕзт нӕ уыди, аннӕмӕй сӕм уый расыг кӕнын сӕм худинаг уыди. Кӕс-ма, уӕлӕмӕ дзурыны бар нӕй, хистӕрмӕ дзурыны бар нӕй. Хистӕр йӕ цӕрӕнбонты расыг цы уый зонгӕ дӕр нӕ кодта, уымӕн ӕмӕ йӕхи ӕвджид уыди. Уӕлдайдӕр та хистӕр. Мӕ иннӕ уазджытӕм та кӕм хатыдысты, уый та ӕгъдауы, ӕгъдауы хатыр уыди. Фӕлӕ гъеныр иннӕты кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ирон адӕмӕй алчидӕр зыдта, расыг худинаг кӕй у, расыгдзинад ӕгад кӕй у. Мӕ уымӕ гӕсгӕ абоны бон дӕр фембӕлӕн ис ахӕм лӕгтыл, нуӕзт у рӕдийгӕ ницы кӕны, фӕлӕ кӕуыл сымбӕлы зонгӕ, уымӕй хатыртӕ ракуры, зоныстон мӕ мын ӕй ныббарут. Уыдӕттӕ уыцы уӕздандзинады тыххӕй сты. Иу абонӕй иннӕ абонмӕ бадтысты сӕ куывты, сӕ чындзӕхсӕвты, сӕ дзуары бонты. У, фӕлӕ дзы расыг лӕг нӕй. Таурӕгъ ис. Кӕс-ма, рӕдийгӕ дзы ницы фӕкодта, фӕлӕ Сатана Уырызмӕджы фӕрасыг кодта. Сывӕрдта йӕ уӕрдоны, миафордӕг кодта ӕмӕ фӕндагыл куы рыввонг и, куы рымбӕрста йӕхи, уӕд дзырдфӕсай худинаг у. Уый лӕгдзинад нӕу. Загътай, уӕд ӕй хъуамӕ сӕххӕст кӕнай. Уырызмӕг загъта, алас хӕдзарӕй цыдӕриддӕр дӕ хъӕуы дон, мӕ дам куыд нал фенон. Мӕ цы уӕрдон сифтыгъта мӕ расыг лӕджы сывӕрдта миафордӕг кодта. Мӕнӕ загъта, ды мӕ хъуыддаг хӕдзарӕй мӕ дӕр раластон, ӕндӕр иннӕтӕ дӕхи уӕд. Мӕн цы къозыхтайд? Уым сӕрымагъз хъуыди, ме рцахста уыцы хъуыддаджы мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Уырызмӕг дӕр ӕй роххатыди мӕ фӕстӕмӕ раздӕхтысты мӕ та цӕрынтӕ райдыдтой. Куыд зонӕм, афтӕмӕй фысым уазӕгӕн нуазӕн нӕ радта, зӕгъгӕ, уӕд ӕй уазӕг йӕхицӕн нымадта стыр ӕфхӕрд ӕмӕ ӕгады нысаныл. Нӕ радон алӕвӕрды ныхас цӕудзӕнис уазӕгисыны ӕгъдауыл.